Lasi, lasi Kanghon arong badu. Melo, melo, melo. Neta nangphat ni chief guest tungi Master Kethas Langstik, Infantry Hima Mylliem Shillong, si apharman apo pandal. Chief guest tungi Master Kethas Langstik, Infantry Hima Mylliem, si apharman apo pandal. Ya. Nginai kap muffler bat chosang. Nginai muffler bat chosang. Hadir kata an, sngewbha kan kot i Master Community Phulia Rongbasnong. Labangpher Master Ponmoni hi Pesang Purul Gaonbura domain manale stage along vang. KSA, mane i president i lakren i phang jong i samla. I chairman punya ya ka meeting mane kene dorbar jong i menta i lakren ya ka phang jong ka start kesemphang lane ke education. Bat u tok tok i lakren ya ka phang jong i samla. Te bat i basan i lakren ya ka phang jong i hima. Te de ko buram ro ya i montri jong ka Hima Mylliem. Te lesi menta pade hajo haka jong pade ngan sim dalui pade ka phang. Kebang la wanra ko ong kune kaniam kadei kemensim jong kachai penri. Kaniam kadei kemensim jong kachai penri. Lesi ladang ngam jeliu ya kadei kaphang. Ladang ngam jeliu ya kadei kaphang kan sim lagi arlai kenta. Hynrei kapor ni kala kham mare sekmat ke program kedang bun. Te ngan sukren ha kimat kimat lane ha kipon kipon kenang ba kanam sim ya kapor bat ba kanam tu ya kapor. Te ngan ya sekmat khem ba sim ya kapor. Kaphang kabangan kren kalong ba kaniam kadei kemensim jong kachai penri. Wei ba habar adu ladang kemensim ksiar kemensim rupa kene kemet kren yeng kaba kene kemet kren yeng kaba ngidon ka i kayap kam long i e. Kam long i e. Lada kemensim kala du kala khlat kala yap kene kemet kren yeng jong i kam long i e. Sebu menta ladang along abnormal, let's say along mentally disabled, kedang la penki ya kiti, kedang la penki ya kejat, kedang la mare, let's say kedang la penkren. Hynrei pade lada du de kemensim, lada yap de kemensim, ngim long i e. Ngim long i e. Bade nang ta kedau, bade nang ta kedau, kalong kejuk akachai penri ro. Lada kaniam kala yap, lada kaniam kala yap, kiriti kidustur kindu kindam no, kinyap no, kinyap no, kinam imsu. Balai ngau kumta, balai ngau kumta namar ladang ikren tang riti mut ayu habong riti, tang sikentin riti mut ayu. What is the meaning when we say riti? Only single meaning. What is mean when we say riti? Tang dak ni ketin riti ngilat sngewthu ba kathup ya karwai kasiam, kathup ya kariam kabet, kathup ya kabang kadi, kabang ibam, kabang idi, kabang isat, kabang ikmen. Haba ong dustur pade kamut ayu bat kakren kumno. When we say dustur, what is mean? Ladang ni ong dustur kamut ba kakren ya karkon, le niam karkon pendek niam, hala ki-it ki-it, hala kihima hima, hala kikentot kentot. Namar ba na kahima Mylliem, saka hima, saka hima, saka rat bu am state ko war jintia kapher kali niam. Hane ithe, keso, kilat, Pumanta thet pen theni, ne pathan tol do, than hong-e, vang ma vang-e than hong-e, manta lalong, ili niyom, aniyom kedo, thri abang, mane minon, kethan kedam kipu abang, damo lasi mane ili rong ru along, ili pamechone labang meeting along ili mane ili suline lapen keme, layu pamechone ili along, ili asan along nang, manta labang along, son thomkep, son sirkep, ili along aniyom along ili chikine, tungne ili, pacho paplingne ili. Ango adin, ili ke ingjong. Minon adin, ili, minon ke ihut ane, kaular ling manta bang, lalong, minon ke thik kiri abang dolo, lasi minon labang, ili kepon kevan abang, lasi lalong. Alang lakot, ili, ane, thanpon thik themanta, thanpon pon aling lo, lasi lalong. Ili, lapeng, ili, dun, chingrum dun, chisom dun, ili, chiking chiline, halabang arong, ili, halabang arong, ili, niyom niti along, ne, ili, ihut po thin, ihut po, ke peng dun, ne, duwang, ne, ili yang ta si ili dei, lasi halabang along, ili halabang asal akam along, ili chipon chupon na, ladi, ar pahat pon to ne, labang aniyom niti, ili aprong adin, aprong adin badi ke, donan, minon ke repono, se, minon ke ili repon to si niyom niti along ta, chinipon to no, kithik kere dolo, lasi alalong, ili niyom niti along, ili bat ne, ili mane, suline, ili dona. Niyom niti along, ili tingkang nang, niyom niti along ta, lasi alalong, kevan, kere along. Ili munusi, ili kombasi munusi, arnam, ibilin ne, siklo arning bo beleng ho, ili labang asal akam, ili mane, chipon chupon na, kardom la, sina. Ke ban yong ko yong ke mata. Minon kithik kere adin. Si ne pon van, ban van pon paklang pono asreng. Ahok alam si apang itol here man ke the re re. Puyo mata ithe pen thani lasa bang thepo pra, lam thepo dan kapajir, kote rumayo. Aya payo, nang kapajirpo, potri ke pubo, tene, oi. Ani suli pon, ani pon ne van, ne kangsam, ne pu kangsam. La ani ne pon, un-e putani ke ne pu, un sam sam se, asreng, nang ne, ene, hemsar palung, ne kepon, ne kevan, alam alun po. Kine al bake kangho kali, akime se pondo ne van do. Ne me-at ne arjap nang, me-at ne thur nang, me-at ne do nang, me-at ne thak nang, chiparem nangne, chipasem nangne, nang rum along, ne rum along. Yo ne yo along mata, chiparem nang, chipasem nangne, leke hanang. Monang ke karjap, kine, arjap thik helo, thik thik helo. Niyom rokom, bang ibero, kiche ibero, kichomang ibero. Manta, ikor lekot, ite lekot, ai lekot, apa lekot, imik ithun, ino kren dunpo. To arjap nang, to thur nang, to thek nang, re nang. Ani ki, oyala thaita, ne pathek dun, ne pare dun. Nani ka oyala thaita, nang pathek, nang pare ne. Lakai, pahel, te, pot te ne kepupo, ani ne arjap pon, ne thur pon, ne kangsam, ne pu kangsam. Ela ne arjap pon thek, ne thur pon thek putan, ne ke, ne kadungho, ne pudungho. Aplung an yompo, orbo. Or-e kali orbo. Nai ke, hala ban yompo ke, bang ke school dam pho no. Human alam alut bang ke bili alam yede no. Pada ke, la ban yompo, an yompo ke, pamuriat mo. Tarang ho, tari ho, dai pho ko jo ho. Ne kina hapun kipo bang terman. Ne kali ada se un kipo terman. Manta, hemsar palung pota, ala te un, plasarung te un, jun jun. He, borbang the, borbang the, tharcha bang te un. Bang ke Karbi asidan kipupo, horlaki. Pupo, hemsar po pra, ne than pon do, pu pupo. Pano Plachapra Katunyapa pu do. Bor kine Borbangthe pupo. Hala ho. Burabangthe pu ta pu do. Te mate. Labang ju pangbo dangne. Pangbo yangne. Ini amalung. Kekan ho, kelun ho, lam ho, lun ho. Adai ho, aphrong ho, niyom rokom ho. Chepangbo dangne, pusi bang pu do, te neke. Oi, ne nathanlo, Balachapra alam pakai neke dancing ye bo, neke lam thik the, lun thik the, niyom pangbo nangne, rokom pangbo nangne, nangli ta, ne ta. Homane heng nang, nang kehing along ten archak dun lake, o nang kehing along ten archak dun le, ne kehing along ten archak lake. Kardom, okay. Horsake, asreng si, sob alam phangde no, mata ka, kethan lake apor, niti apor si, nari uta bengso, kethan lake alam the, dolo, lasi, ne pudam nite, ini Karbi Anglong poko, amo pudam polisi, mane, sobse backward, kethek thek kire re ajat po nilo, jene isi, mane historical along thekdam lo pudam ne, jene Modahi jati si sobse pispora jati. Kintu nohoi, hani huk kachirong jati ke Modahi oke ini Karbi jati si bahut pispora jati. Karon, ini mini Karbi state lo bahut kisung do, Meghalaya kedo Karbi tahai, Arunachal kedo Karbi tahai, Nagaland kedo Karbi tahai, sob a-Karbi la kisung do, ini Karbi ajat ini pute. Ili kisung along poti chithek do, ili mini ho ta Assam along kedo Karbi ta, dungle phalang along ta, yo mane sthayi bhabe yo, mane sthayikoron video. Karon kisman area cadastral, kisman area ke non cadastral. Lasi yo sorkar hel pura ili Karbi hel yo ke mane pura backward position kumai. Lasi lam hel alam alun ili list along thanlo, lasi ili napon hoi. Lasi ane pura me, are ili Karbi hel kot, ili kisung kitung lo, mane kithek kire re ala. Karon ili, mini ho ta IPS yo, ACS yo, UPSC yo, eku yo, mane sob backward, economics along ta, mane ili backward, education along ta backward, sob phale ta ili mane Karbi stem along ili ke sob ajat, mane sob aklena mate ili ke backward. Lasi ili lam hel kachingthur lake apor ahilo. Lasi riso mensai along ye PA ke jikhini, jibilak student niki school dam jongsi do, lam hel oso hel, minon badi asam mar kitem pole yo, alali me ada si kitab mat chikon hel lake, school dam lake, alang alang pa, alam adun hel lake. Minon oso hel ke poti chiklam lo, alang alang pa alam dam ne. Mene jene class 8, class 9, ba matric pass kundane pot laman laba oso hel, gotei mane akang ho bebohar kusiklang lo. Lasi, laba po ili chiron tane hoi. Laba mane jodi ili tingkang nyong karte, ili Karbi stem along ke, kior pra kior, kior pra kior silagi. Isi alam thedo. মাটি থাকিলেহে জাতি থাকিব। Dungle phalang ta dohang-e, tangsi jati ta dohang-e, kithek kire ta dohang-e, tanga poisa ta dohang-e, sob phale do tangsi ili jati meti ladi rokkha pekona kori-e. Jodi lam hel le ingjong dam ne ili jeman ne ili nang Dispur along ne ta hangdam anta akam yo, ASDC along ne hangdam anta akam yo, jot along ne dam anta akam yo. Mini hok ta ili ke chirono, Inglong area ke mini hok ta lam non i, kethan pen, kipu pen, duar, kime, ikipona bande ulang, ili Assam ka lang ta, Meghalaya ka lang ta. Lapra podis punon, jar jar ni, kithek kire abang meba sode, alari lam non than bole, lam hel alam ke kai to gurutto pipe. Mehunsi along alam pue, mehunsi along, mane eneka kisung kitoman, jikhini alema lam non ithe theni than bole, alangli ke mane pura mane ben ka kuri si chiraman. Lama po, jodi iling thina lo ne chiron do tangte, ili Karbi ajat ke kuno develop si jibabe. Lasi, ili chiron pame hoi. Lasi jikhini lora sua heli hel mane meal si chipore do, lam hel meal si school dam vang lage, alangli si jatiya sal klem pone, alangli dangor dangor sakori bakori hok ne alangli si, yo tanga poisa mini badi program along de ira pon hoi, aru ili ne pudam ke, ili Karbi ajat pune puke, jibilak sakori koriman, alam behel mane ili jatiya aphan chiron re, asreng si, North East Festival, prothom kicheng para hane lalo kidodun. Nangba ne thanlo, ili যিবিলাক service, কোনোবা IPS দৰকাৰ হ'ল আছাম along, কোনোবা ACS দৰকাৰ হ'ল labang pora, nangli কেতিয়াও la dia program apa poisa longle. Alangli baba yo ipi 500 টকা, 100 টকা yo imahe potraman. কিন্তু যিবিলাক নেকি একদমবাৰে ahit jepaya sa dikiye, labang ale si jatiyo de jelaman, labang ale yo, labang ale si mini badi along ta, ta poisa diman. কিন্তু যিবিলাক ta poisa do, যিবিলাক মানে শিক্ষিত, চাকৰি বাকৰি কৰিমান labang ale ke, কোনো দিনাখন জাতিৰ কথা চিন্তা নকৰে, lama lama le nidon pulo. Aru labang ale he sob to chibuji hoi. Aru যিবিলাক জাতি জাতি চিঞৰিমান, labang ale কোনো জাতি কামত কাম নকৰে, alangli মাটি দালাল। যিবিলাক জাতি asal, মানে, একদমবাৰে কোনোবা ধৰ্ণা দিবলে, কোনোবা মিনি SSC ধৰ্ণা দিয়ে, কোনোবা ফৱাৰী কিবা মিটিং কৰি, labang ale ke জাতীয় দালাল। Aru minon ne labang alam kethan loge loge, ami কোনোবা comment ang kuri, labang alam pon কিন্তু কেতিয়াও pherere. কাৰণ ebi tha theidun, mini SDC along, যেতিয়া ধৰ্ণা পিৰানি, আমি ভিতৰত ত্ৰিপুৰা amdam sini tha thei man, গোটেই la mene poisa, গোটেই poisa manage laman. Lasi labang asalmar, minon jikini KTF bepar kudo, labang mar chiron mene mane, mene sal kamar tiki pon me. কিন্তু labang alam kipu loge loge, কোনোবা দল সংগঠন নেতৃত্ব hono tahal, labang নেতৃত্ব মোক ৰাতি ফোন কৰিব, কিন্তু মই এই কথা মই কেতিয়াও ভয় নকৰোঁ। কাৰণ মই এইটো গোটেই ডিটেইলছ কথাবিলাক মই জানো। আৰু যিবিলাক ফলা লেমাৰ মিলন, যিবিলাক মাটি বিক্ৰী কৰিব নালাগে কয়, সদায় কৈ থাকে, মিটিঙত বকি থাকে, কিন্তু সেইবিলাক মাটিয়ে এই পুঁজিপতি মানুহবিলাকক মাটি বিক্ৰী কৰিব যায়। মই কিন্তু এইটো মই কেতিয়াও মানে সহ্য নকৰোঁ। মই আৰু এইটো labang alam মানে একদম মানে ককে, আগে আশ্ৰয় হিচাপে কিমান ইলিমসি, alangli meeting alongsi dume jonane, phalang jonane, jati pareng lage, kiba pareng lage, labang ke pura false. Nangli nang anam, যিবিলাক দল সংগঠন নেতা lake, sob পুঁজিপতি লগত, alangli pocket, sob alangli pocket ore man. Lasi labang bai ili chiron hoi, যিবিলাক জাতি asal katkia ne man, labang mane chiron kane nangli pocket, nangli মানে একদম মানে কোনোবা building chikas kema aphan chiron, কোনোবা যদি বিলাসী জীৱন থাকিব খোজে, labang mane chiron kane কোনো ili jati ke rengre. Lasi ili jati kabusa boyo ke, labang mane nangli chiron kane, nangli klem ke sime chot, nangli kuri kithek chot, kire chot, aning ta dolong ke. Lasi, ani sida sidi, sida sidi, lasi, labang mar, যিবিলাক minon akimi akimi দল সংগঠন do, lam he labang asalmar কোনো klem dun nane. Lasi minon jikhini sal kam KTF bepar tiki pon do, alangli labang chiron nane. Aru Assam along ke isi do, podi do, minon ek সংগঠন kuri, poisa makeup jiplang do ta ne, at belek সংগঠন kuri, aru ek mah pisot belek সংগঠন kuri, te labang kit lo hobo. Isi de develop, isi de সংগঠনে develop kuri un ta ne, ar 10ta 20ta সংগঠন kuri, কোনোবা এই chingsom nema pote. I Aditya Khattari tribal সংঘ lo ikku, Karbiসকলে অসমত মানে সংগঠন kakuri 1955 চন। Laba khelse AASU ta গঠন kakuri, কিন্তু 1955 চন পৰা যে কাৰ্বি হেলছে সংগঠন কিdo, minon laba সংগঠন তোমাৰ কি কৰি আছে? Karbi Anglong ne nada, alangli autonomous ka, Karbi Anglong aba, iwa wa, mene podi abuman, lama gai gai thana, Karbi Anglong hatta feel কৰিছে aman, Karbi Anglong গোটেই বিহাৰী, গোটেই বিহাৰী পুঁজিপতি হৈ গ'ল, আৰু laba pena ngade dule jorman, সংগঠন বিকাশিত দৰকাৰ। তেতিয়াহ'লে প্ৰাকে লাগে ইলিজৰ এটা ফেলে যদি labang dule উচ্ছেদ কৰি লাগে, কিবা কৰি লাগে, বুঢ়াতে labang lo, ili to akaho malali akaho, labo ichuron pame hui. Lasi, nelam the ako uthane, lasi, si thanbo ba do. Mar me bang the, hem kolong. Labang along ne karjang dun korte, labang aphan kelang keso pen kilap pensi, alang lo, lasi alang lo ba arjap dun ma, te la along alang lo ba kelang dun karjap dun ba dia aphan sini dun dun man korte, alam the kolong ne than hongbo. Lasi, ahut ajut ta sosu do, sosu do, minon, reso do, montri do, basan do, aro rat rongbong do, lasi kardom akchong ahut ajut ta, nelam along ke, nelam along ke than thekthe, mini Karbi Hansri Mikir, ili traditional form, ili kepon ke, iyo arang pon man, ili karja kethor, ili ahut angno para, son sirkep, son thomkep, ili bor bang thepra, ili son sirkep son thomkep ili kesa ase ahol along kathiki aphansi ili Buddhist se kethan ajo si ili dam nang. Lasi la hela lo, ili kachelang aphan, Buddhist se kathiki aphan, labang aphansi ili minam chepon do, lasi labang alam alon along, hani mini, akyong alam ke neke, han thekthe, neke lam ta thekthe, lun ta thekthe apotsi, lasi la hela alam alon alongsi, mina mina de ajok, iso osomar ajok, ili karjap pon kethur pon aphan, lasi, ili jat jati kachepangheng, dalom kachepangheng man, ili art and culture, ili niyom niti, laprati ili jat jati chepangheng man, Karbi aniyom, putangte lasi ili Karbi aniyom. Ili ke, minon ke, art and culture, chelang le, belek belek dam man, labang mar nangli chibuji lake, labang mar cheron un lake, nangli thek lake chibuji pon un lake minon ke. Lasi ili ahut ta minon karjap chethur aphan, lasi ili art and culture mar niyom niti mar ili tingkang nangne. Minon basan jesi damlo, ili ke iho sote basan nong keset aso. Lam hel prasi, ango pra niyom niti kevang, lom prasi ili ke kirheng, minon ke ili ke milim pu man, ango ke ili ke khairim. Nga kapat japhi jong milim, basan, bala, basan jong nong kese, hangne ubang thai lawan thung japhi. Mansuam don ere. La kita ubang thai pade. Nga karpat japhi, nga borom japhi, ko ubasan. Ya kata katin, nga menta nga pansai no, nakan niyom bat nga pansa kan niyom kadustur, kata kadai kajat banre. Nga karpat japhi. Te lasi, hane pudo ba, minon, alangli mas, basan nong kese prasi, ijo kevan kere, hima, milim along, ba khairim along, prasi khairim prasi, ijo, wa, ijo ili, Dumura des, ili korte banghini, karjap kethur, lam hela along, piote ili niyom niti rakhi un-e, alang pra niyom niti kipi, lasi lam hel, nang ke labang, niyom niti pensi, nang jat reng lake, nang jati reng lake, nang ke labang abudi, labang aser pensi, nang ke jat reng un-e, jati reng un-e, nang ke Mikir aso, alangli kipu, Khasi pen Jaintia, ili kachipi, aro Mikir, lasi ijo ke Mikir kipu, lasi ili ke lam hela along, alam alon ba mar along chiron si, ili ke niyom pen niti pen kereng aso, bipun pen rupcha kereng aso, lasi son sirkep pen, son thomkep pen, lasi ili karjap kethur aso, aro minon, ili Dumura aso do, alangsi bipun rupcha karakhi aso, lasi ane kardom akyong, alang jo la holir aso, alang jo tan kardom akyong, pen alangsi rupcha bipun kitha. Te, labang along, ili Karbi karjap aphan, alang arjap pon do, ithur pon do. Lam hel, alogot, minon alang karjap dun, la logot committee hel, minon arjap pon do, labang aphan, karjap pon kethur pon do, karjap dun ajo si, arjap pon do, thur pon do. Lam hel along, alam alon, sot, ili piso so, aksar akilar, ili buji dun si, do lake, lam hel iniyom niti along ili tingkang nangne, lam si niki nila makini than e, hali, marme bangthe along alamthe, bor bangthe, baro bangthe, along alamthe, lasi, hane si, lalong, hane bisar, alang loga dungan si, alang loga karsar le, lasi ne labang alamthe nangthan do, lasi ahut ajuk ta kardom aki-o, neke lam ta thekthe, un ta thekthe kardom aki-o. Neke himgok si pu ma, manta pithagok pe. Ako berapa thek po si himgok along ra kachingrumdun. Apa, ahui prakwang, arong arong prakwang, bangthe, bangding, baholong, ru himgok along ba marme arong pra, angka kachingrum ne kwang, jirirat lo, pepo, so suhel, ayo kardom arpong nangli pajir do. Ne kethan alam, iku ke jong ba, amo than phrok si dam do, jong mangta. Ithe pen theni, katram ba kethan apotsi alang ithe pen theni pathan nang pu apot, lasi non ithe pen theni nai thane, kevangve along ke, laba alam po kevang yong pune ang ase dun tame lo, nali kardom. Lasi asreng si, ango bar bar pu ba ke kene badi, kene badi. Hoi, basi recho ke sepuluh lo, rani ke sepuluh lo, manta lam dun pota nai than thik ke, manta yong manta kibula mo badi nai than hongbo, kibula along ta nali si, ne si ron dun ni sna ko, si ron. Asreng si non, kitipha abang, laba kekan, kelun, babang ta chingpon do, rukchak, bipun, lalai si bisar pon do, hanepun, bahari, habisar, abang ta alalo si, ako, akene spaduk papleng si, lati si dolung na doma, pon si doma da, nali labang alo, hane bisar dam pitha, ba ason sirga pitha pitha, ason thongga pitha pitha, dam si doma, kipu puta alali si klem, thurpon si, habisar pido, labang ta ta nening kangsam, nepo kangsam, aro, korte pen, mute pen, krim recho ho, ba milim recho ho, labang ta alali si, duara paklang pon si, aro, ta, lalu sa paklang pon si, korte apachini do, ta ta nening kangsam, nepo kangsam, lasi non aphele uta, ladi si, pathe pone, bahar pone, ba kethe ba ke badi, ba kethe pathe pading pone, ba non aphel kevang asam helo jo, alali si, than pone, tu pone, bipun ho, rukchak ho, paklang pone pusine, akhat alali uta, akhat kachiron bedun badi do, lasi non laba ke ne putane, akam hor hong ya, akam hok yo, putane, ne laba ta kale, ne akam hor hong ya, kata hong ya, aning sam so, apuk sing sam do, lasi non, aphel la do, minute la angso de kale, hilo kene pon jangje, ba sotal pon jangje, la disi paklang pon ne pusi. Akha kuri tu so do ke kachiron ba disi do hane, lasi non lalu ke bisi adin, ba bisi alam ta kethan apor ta parchok do badi lo, ahomoi ta pa kade lo, arum no kethan lage, ta ihu pen bangni dolang, lasi non korte rong bojo, jirat lo hela jo, ba sosua jo, atap bu hela jo, ba kene ke jir kene nipi hupo jo, ba kardom akong usnai pajirsi, ne lamthe so, lamsi pa-olo, nali kardom. Hado menta kata kade kachingkua ban pi. Ya. Ya, hakaliang, lagi kawedei bat im Shillong. Hakipor bladep. Di hado menta, sim kharing, sim melim. Don hakejuk kedung rim. Nang ta ke, nang ta ju phi kikun ki hajar, ki bhap ako adung kane ke des dong ria bal kawei. Di nakaliang jongsi kum sim hima melim. Ai, iro ke jede ke bajan. Bat kine ki hun ki hajar jongsi. Wat la kim don su ko hima jongsi ru. Don ke jingre ke bajan, i thon, riti ke dustur, kalong kum balong mangi. Ke khring jongki, ba khring jongki. Kaya sri kumju, kum balong maki, ni ru bilong kumta. Na, para to, di, ade Dumra, lapen Krim Recho punot, ba Milim Recho punot, lapen Khasi, lapen Karbi aloten. Ango pra pra dite ili chidam chivang. Kachidam kachivang po mane labadi. A stem si kaching bodat si kedo. Amok pu badi. Non ba kitipa bang ba keba keba bang pa plang tong ta si korte pachinilo, korte pachinilo ta si Milim Recho, Milim Recho po pen ka pachinilo. Aro kene Krim Recho pen ta pachinilo. Lapusi, oh, lasi neta, lasi korte li, lapte si, lasi akorte khanang korte si, lalam pa belong sini, lalam ba pa la pra sini ta, lali loko, la mini aho, la ba salpo ma patiki pon ajo, pon ajo, ba, ili ason sirkep, ason thomkep, pelu ta lalu si, champi si, lali pa bisaro, lali, dua rak pa klang pon po si, la ba salong sini ta, lali loko si dun, no, si. KPFA pu la asente pu kote asente, kote asente pu. Kardom, nemen ke Horgeswar Ronghang, pen hane KTFA President Central Body, hane nangli kethan lake lalong labasem katki aron poke, lake ai pa logot, aro ipa po rechopo alogot, dungleng ki phalang ki po logot hali, alang logot si mane tipliang cha phlar cha padi, alang logot mane sal kam pamar kechok kepleng ple along, pot hi chok doma, pot hi si pleng piong doma, labang ne aphan alang hali haliok hal thansi mane non hali langdundung si do, labang alang sal alang kam, Karbi pot isi ili bipun rukchak cherakhi un boma, ba ili ason son sirkep ason son thomkep pot isi ili bipun bichak doma, labang po haliok, Research Committee, Dumra Recho Royal Council, Research Committee pusi laisi a-committee do, labang committee pensi hali bisar bisar si labang sem pamar along, labang ason sirkep, arecho son sirkep abangthe, ala bangthe bang sirkep, bangthe bang phli, recho bang phongo, arecho pen hali pahong si alam sampi do. Pen labang kakot, labang tok kibi alam sota ili Khairem arecho sim khana puman ili ke riso bangthe pubo, la riso bangthe si pangjaro 2024 aningkan labadi mat mat asal along, halabadi mat asem kestong along pajok ngo. Ya, mane neli KTFA ningkan phru kepleng ningkan aksi amen kedo. Abang mela longpo pute asal, asal kedo. To, kardom, hane men ke Sunil Timung. Labang KTFA along General Secretary kedolo. Lasi halabang KTFA pu along kevang tarik isi pen mini tarik hini along keklem pon ke kachi-en ponpo ke. Labang KTFA kipu asal po ke la longo. Ili Karbi Hel, jitia Dumra along kedo Karbi Hel, Assam ingjong, Meghalaya ingjong, pot badi jati ili jatpo, Karbi Hel ajatpo, pot badi chirjap thekbo. Ili ibi ipun rupchak hel, niyom niti labang kene pamar hel, ili aporong iphisar ipusar, aporong pra arnam kipi asal akam pamar aniyom ba sob kerheng lage, ili jati Karbi kerheng lage alongpo, pot badi ili tiki unbo, pacho pon unbo pusi labang KTFA asem pu along, labang angthin, labang angdeng, labang asel pu along sali chi-en ponsi, ne moning pen ningkan thurong ngo, labang alam pu sali kechethan pon man, kampre ali chethan e, aro kampre ali political along ta ingjong, jut ta ingjong, sarpi sarpo aporong pra, iphisar ipusar, ikipi alam alun kapari aphan si ili rongpe rongpen chingrum si, sarpi sarpo chitaram ponsi, ba donrat chitaram si, la Meghalaya parata, isi milim parata, la me don chitaram o, aro lalong kampre pampre pra kevang, ala ason sirkep, ason thomkep kipu, la me hala bangthe, bangling, arong pra Meghalaya, Assam, la me chingchong si, la me hala Assam kapacho pon, kachethan pon lasi. La me ke jang kedodun nangkarjap dun ke, la disi ili Karbi Hel renge, plenge, chonge pusi, labang bela arnam amen pen, ili Karbi asem along, ili renge pusi, labang pun hali chichak si, hali labang alam alun, labang alam alun samar chethan chetong si, mine kejut adin ajo ta, labang isi dak alam si, ili Karbi po pot dir hengbo, labang adu ata alam chethan si, mine labang amer selong ta, labang alam to chethan pon, kardom.